Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati muratib hadal kitab Sayyid Muhammad bin Ali al-Idrus ala hadrati sayyidi al-habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nasalna hadrati Abu Yahmad Sayyidah lanu ilah inal kiram Gus Malik Salam Agus Muhibbur Ridho ila ustadinal kiram al-ustad Ahmad Ridwan Hashim wa khususan Fatihah ila Bapak Soleh ingkang sakit, mugi-mugi diparingi saras kalian Allah, diparingi sabar, diparingi ridho, semoga kondisinya dirubah oleh Allah dengan kondisi yang lebih baik, dengan apa yang diridhoi, dengan apa yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Ngelanjutaken pengaosan saking kitabun niyat, kitab yang membahas tentang niat-niat yang baik dalam keseharian kita selaku umat Islam, niat dakwah ilallah, niat mengajak orang lain, wabil khusus mengajak diri sendiri dan keluarga kita masing-masing untuk menggapai ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada pagi hari ini kita sampai pada niat yang ke-6, yaitu at-tasabbur alal idha wal masyaqqah, sabar dalam menerima perkara yang merugikan, perkara yang menyakiti, wal masyaqqati, dan kesulitan-kesulitan. Artinya sabar ini dimaksudkan karena dakwah ilallah, mengajak orang lain menuju Allah, artinya menuju ridhonya Allah, ini merupakan satu amalan yang berat dilakukan. Karena mengajak niki adalah upaya kita untuk memperbaiki, upaya kita untuk membenarkan kualitas ibadah kita masing-masing. Artinya memperbaiki, mengajak, mengingatkan itu merupakan perkara yang berat. Wonten bahasa Arab soleh, soleh niku tiyang sing sahi. Tapi kalau muslih itu orang yang memperbaiki, orang yang berusaha untuk menjadikan orang lain soleh, niku muslih. Tiang sae kali tiang mempersae, tiang baik dengan orang yang memperbaiki, niki berbeda. Kalau orang yang baik, apalagi baik terhadap orang lain, niki kata sing seneng. Tapi kalau muslih, orang yang memperbaiki, ini banyak yang tidak senang. Karena orang-orang yang seperti ini berusaha mengajak orang lain untuk menjadi baik, ya, dengan pelajaran yang sudah dipelajari saking guru-guru nih, saking pesantren, saking kitab-kitab, melihat orang-orang di sekitarnya tidak melakukan kebaikan, kemudian dia mengajak untuk melakukan kebaikan, ya. Artinya merubah kondisi masyarakat yang tidak baik menjadi baik. Yang terkadang ketidakbaikan dalam masyarakat itu sudah mendarah daging. Nah niki berat Pak. Dalam bahasa Arab
Senes hadis, ya senes hadis tarkul adah adawah. Kata orang Arab tarkul adah adawah. Meninggalkan satu kebiasaan, adat itu adawah, suatu perkara yang sulit. Lah, tiang sing ngajak untuk merubah kondisi yang tidak baik itu tadi akan menerima tantangan-tantangan, akan menerima kesulitan-kesulitan dalam menghadapi orang-orang yang diajak. Lah, dengan kita melakukan dakwah, dengan kita melakukan ajak-ajak, sekali lagi dakwah niku maknanya ajak-ajak. Sampun dipersempit artinya harus di atas mimbar, harus ten podium, kudunya kelemik mboten. Nggih, mboten. Jenengan ngejak kesaenan nopo kemawon, dimanapun tempatnya berada. Ya, niki sudah disebut dakwah. Lah kalau dakwahnya itu ajak-ajaknya itu dalam rangka menggapai ridhonya Allah, maka disebut dengan dakwah ilallah. Terus dakwah ilallah itu mengajak menuju Allah, mengajak menuju ridhonya Allah. Sering kita singgung, kita contohkan. Namung sekedar napa pun seumpami jenengan ten masjid mangke niki lho Jumatan, hanya sekedar mengajak orang untuk maju ten shaf pas Jumatan. Nggih, jenengan senes takmir lho niki. Jenengan pas salat seumpama di masjid-masjid yang sudah kembali normal, tidak melakukan social napa? Distancing, salatnya di jarak seumpami. Sampun rapat. Terus jenengan rada longgar niki. Jenengan ngajak merapatkan shaf, mengajak untuk yang di belakang maju. Niki berat, sulit, berat. Gampang kus ngejak tok jangan jajal. Nah, jenengan senes takmir loh, nggih. Beda kalau kita takmir, atau mungkin imam biasanya khotib Jumat, imam sebelum sholat, ini apa? Biasanya pas Jumatan niki sawu sufufakum, sawu luruskan sufufakum, sof kalian semuanya. Fa inna taswiyatas sufuf, karena meluruskan sof, merapatkan sof. Taswiyah itu tidak, makna aslinya sawu itu lurus, cuma makna taswiyahnya adalah lurus dan rapat. Lurus berhubungan dengan tungkak, rapat berhubungan dengan pundak. Fa inna taswiyatas sufuf min tamami sholah, termasuk dari kesempurnaan sholat. Dalam riwayat lain Rasulullah min iqamatis sholah, dari orang-orang yang menegakkan sholat. Sholat ditegakkan kalau sofnya rapat dan lurus. Imam sing takmir biasanya saderenge malahan, nggih. Saderenge monggo jamaah yang baru datang dipersilakan untuk maju saderenge khutbah biasanya. Pengumuman, waktu pengumuman itu. Nggih. Ini masih banyak sof yang longgar di dalam. Tapi ketika sampun qomat, jenengan boten imam, boten ngimami, juga bukan takmir, terus memperhatikan sof sing jajare kurang rapet. Kalau memang posisi kita mungkin nopo, samping kiri kita ini posisinya di tengah-tengah sof, artinya lurusnya nopo imam, ya kita yang merapat ke dia, bukan orang tersebut yang kita tarik ke kita. Karena kalau saking fadilah jamaah yang napa urutan fadilah makmum niku sebelah kanannya, nggih. Kanan terus kirinya, kan ngoten nah, nggih. Kalau yang di soft pertama niku lek nyantanglep, lu kan jamaah ganjarannya sami sedaya Gus 27 derajat, nggih. Cuma ada fadilah. Kata Rasulullah, innallaha wa malaikatahu la yusholluna ala mayabinis sufuf. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya la yusholluna, mendoakan kebaikan. La yusholluna bukan bersolawat mboten mriki, karena
yang disampaikan bukan kepada Kanjeng Nabi tapi terhadap orang-orang mukmin. La yusalluna, mendoakan kebaikan para malaikat. Baik Gusti Allahnya memberikan kebaikan, memberikan rahmatnya ala mayamini sufuf, terhadap sebelah kanannya sof. Artinya sof yang sebelah kanan. Ketika Kanjeng Nabi dawuh ngeten, sahabat niki salate tentengen sedaya, Pak. Bareng salam lho, kok nang tengen kabeh. Lho gak ngono maksude. Maksude selang-seling ya tengen kiwa ngoten seimbang. Mboten terus sing kiri dikosongi mboten. Ya, niki lek saking fadilah ngoten. Dados jenengan salat. Seumpami kula niki posisi imam niki mriki. Maka yang di sebelah kanan belakang saya sebelah kanannya, bukan belakang pas. Untuk soft pertama nggih, untuk soft pertama niki sing paling utama makmum itu bukan di belakangnya imam pas, tapi yang di sebelah kanannya. Karena posisi ini biasanya posisi khalifah. Nopo Gus khalifah niku? Khalifah niku lek ten ilmu fikih diarani calon pengganti imam kalau sewaktu-waktu imam batal. Niku posisi ini ten sebelah kanannya imam. Jadi belakang tapi bukan belakang pas. Mendet sing sebelah kanan. Jenengan seumpami ten masjid, jenengan takmir musala, takmir masjid diposisikan sing gantene imam ku posisi niku. Atau seumpami niki nangke batal. Mandek pas nomor lenggah ngoten. Terus kantor nole maju gentenono batal aku. Langsung maju. Sing sebelah mriku. Niki saking posisi yang paling utama. Mantun niki baru sing tengah. Atau niki baru sing sebelah kiri. Mboten tengene malih mboten. Niki untuk sop pertamanya. Kirinya. Terus kanan malih, kiri, kanan kiri ngoten. Baru nanti yang soft kedua dan seterusnya niku yang di belakangnya yang lurus imam, terus kanan kiri. Seumpama jenengan di soft keempat ada jamaah yang sudah posisinya di belakangnya imam pas, jenengan sebelah kanannya. Mboten jenengan narik sing ten tengah niku tentengen. Ngaten nggih. Mboten lho, sing apik afdol aku iki mayamin aku iki. Saman lurusi rada rene. Mboten, malah niku sing afdol wong lurusi imam sing ngen merapat. Baru sebelah tengene di geser. Nggih, dirapat. Ngejak ngoten tok niku berat, Pak. Ngoten tok berat, jenengan jajal. Kula pengen ngoten tok. Mangke niki lho gampang-gampangan, nggih. Rapat, Pak. Sanjang nopo dengan ucapan atau mungkin dengan tindakan, kita pegang lengannya, kita pegang, ditarik titik tok. Nopo lek gaduk nggih nopo bangkeane tarik. Ayo rapat. Atau mungkin ada yang masih kosong, ini jaraknya agak jauh, mau kita pegang nggak nyampe, kita nengok ke belakang, cukup untuk satu soft, cukup untuk dua soft, kita nengok, mas kosong mas, maju mas. Ini berat, Pak. Dan kita mengajak seperti itu bukan hanya sekali dua kali, setiap sholat jamaah, wabil khusus sholat Jumat. Karena di antara sholat jamaah ini yang punya fadilah paling besar nomor satu itu sholat Jumat. Kalau kita bicara masalah contoh masalah sholat mawon nggih. Contoh masalah sholat kados mekaten. Ya. Dan memang dalam urusan sholat, apakah itu sholat yang kita lakukan sendiri atau sholat yang dilakukan secara berjamaah dengan keluarga kita atau dengan orang lain, memang Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada kita untuk bersabar dalam melakukannya. Dan Quran surat napa niku wa'mur ahlaka bis sholati yo. Surat apa ini? Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir alaiha. Quran surat Toha. Dasarnya Quran surat Toha juz 16 ayatnya 132. Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha. Wa'mur, perintahkan ahlaka ing keluargamu bis-sholati, dengan melakukan sholat, wastabir, dan berusahalah untuk sabar 'alaiha, ing atase sholat. Bukan ing atase merintah sholat, bukan.
Karena domirnya lari pondok niki, oh niku domirnya muannas Gus. Hanya kembali ke sholat. Kalau terhadap al-amru bisolah mestinya alaihi. Domirnya mudakar niki kok. Oh iya balik nang sholat le. Ya, artinya dalam melakukan ibadah itu kita dituntut untuk sabar, baik diri kita maupun kepada keluarga kita. Kita sholat di rumah, rodok maju. Atau mungkin berdua dengan istri. Sunnahnya kan paling jauh kalau sholatnya 2 orang madzhab Syafi'i niki 3 dirok niku 1 dirok itu saking sekut ten ujung jari. Kalau 3 berarti kurang lebih sekitar 1,5 meter, 160 meter. Ini nggih sak soft ngoten niku. Niki jarak ngapunten. Bukan jarak terjauh nggih, mboten jarak terjauh. Dari sisi fadilah. Dari sisi fadilah. Lebih dekat kepada itu mboten napa madzhab Syafi'i. Separuh nih atau terdekat niki tungkak jenengan, niki tungkak makmumnya. Jadi ujung jari kaki makmum sejajar dengan tungkaknya imam. Ini kalau posisi sekiranya softnya lebar. Kecuali mboten saged terus mepet niki napa? Ten nggen kula sing damel salat niki ruangane lompongan ngoten sik umami. Niki maju malih mboten napa. Sampai batas sejajar. Dengan catatan janjian dhisik sapa sing ngimami. Ya lek bapak kali ibuke nggih sing jelas sing jaler sing ngimami. Nggih. Lek padha lanange lare pondok mepet iki apa iki? Ya awakmu sing dadi imam. Sejajar mboten napa. Dalam artian bagaimanapun yang jadi makmum nanti tetap mengikuti gerakan imam. Artinya bergerak setelah imam bergerak. Ngoten. Pun niku saking batas ngoten. Lah kita setiap hari sholat, kita contohkan seumpama kita sholat di rumah sudah sama istri kita. Mernakan soft, rodok maju, rodok mundur. Rodok maju nu sik mafhum tapi rodok mundur niki napa jagani. Ngoten lho nggih. Jagani kalau terlalu dekat khawatir napa Pak? Khawatir kesenggol batal malian. Nggih. Terlalu dekat mboten kan posisine mboten ngeten. Kan ten samping lho lha nggih Pak ten samping. Lah lek mboten semerap terus napa? Kecedeken terus tangane telapak tangannya istri jenengan ngotik napa? Kaki kita atau mungkin mboten kan wonten jarake Gus. Nggih wonten jarake. Kula sing nerangaken ngeten soalé nate ngoten lho nggih. Salat kecedeken pas kajinya tahiyat lenggah tahiyat terus kan duduk tawarruk. Yang tahiyat akhir niku lho. Posisi napa kaki kiri kan didalaken ngoten nah. Lah pas didalaken rakyat kula tasik kondisi sujud. Kesenggol. Tung. Lah batal rek kata tahiyat akhir. Niku rada mundur peh niku cedeken peh niki. Makanya niki lek salat mesti kula perhatikan. Untuk mundur nyenggol iki bahaya iki ngono ya. Duduk masalah apa-apa. Ya, wudu maneh rakaat terakhir batal, Duk. Ngono iki. Niki dalam artian seperti kita dituntun untuk selalu sabar. Ngilingno niku lho sabar. Begitu juga ketika sholat jamaatan masjid. Dan itu pun dilakukan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Sebuah kali ayat niki Kanjeng Nabi setelahnya setiap hari Pak. Setiap hari. Nggih. Setiap hari mengingatkan keluarganya. Ini kula sanjang ten jenengan ben dinten niku umi ben dinten ten nggen kula. Nggih, ben subuh sadurunge subuh niku mesti Din, sangi ya. Sampun, salat. Malam Jumat iki, dalu malam Jumat iki ayo. Maneman tahajud. Ben dinten. Kula malah lek mboten diparani ngoten bingung malah ya. Nggih, entane bingung. Karena memang Rasulullah sendiri seperti itu, Pak. Niki ten Sayyidina Ali, ten Sayyidah Fatimah yang sudah sama-sama dewasa, berkeluarga, sudah punya anak. Ya, makanya jenengan binjing arek-arek iki mbok Mas yo wis gedhe, wis keluarga. Sak omah mbek wong tuane, sak omah mbek para tuane. Mbok Mas Sopan wis dadi ustad, dadi kiai, dadi hadratus syekh.
Diparani kali maratuane. Le, subuh. Sampun terus pegel, ya. Ojo pegel le. Terus, Bu, kan betul semrap. Kula niki yai, Bu, kula niki. Masuk yai barang lek kerinan ya kerinan yai. Nggih. Niki bahasanya Allah ngoten. Wa'mur ahlaka. Perintahkan keluargamu dalam melakukan sholat wastobir alaiha, dan berusahalah untuk banyak bersabar dalam mengerjakan sholat, baik sholat sendiri maupun berjamaah dan lain-lain yang berhubungan dengan masalah sholat jamaah. Niki kata-katanya istobir, ada tambahan huruf di situ, bukan hanya sekedar wasbir sabar, tapi istobir. Ya diikutkan wazan ifta'ala. Ya. Lho niku tok Gus. Iya, ifta'ala is tabaro. Jika ya apa? Kaidah ya apa? Ayo lali ya apa main? Lali ya suwe prayan pondok lali ya ajarane. Ya. Ya apa? Jika fa'fi'il wazan ifta'ala berupa huruf ya apa? Sodot do, maka taknya wazan ifta'ala dirubah menjadi to, istabaro menjadi tobaro, was tobir. Dalam bahasa Arab ada kaidah tambahnya huruf itu menunjukkan tambahnya makna. Ayatnya berbunyi istobir was tobir, bukan wasbir. Maksudnya itu sabar sing nemen. Lah niku niat kita, niat dakwah niku niatnya at-tasobbur. Sama. Bukan as-sabr, bukan, tapi at-tasobbur. Sing nemen sabari. Karena ngejak niku sulit. Ya, memperbaiki itu sulit. Ini kalau makanya kita singgung di awal tadi, kalau orang baik niku kata sing seneng, Pak. Tapi lek tiyang sing memperbaiki niki mboten pati kata sing seneng. Nggih. Tiyang sing sae niku koyok-koyok dibutuhno terus. Dicedoki terus. Sae. Jangan enggak ada rencang, enggak ada dulur. Setiap temriku mboten namung mek disuguhi tok. Muline disangoni, digawani beras, gawani anu. Kan enggak ada rencang akrab ngoten seumpami. Nggih, butuh napa-napa nanti ya, sampe lek ono apa-apa kan kendaraanku gawen ya. Cedek-cedek ono sepeda motor, butuh mobil zaman gawe. Rada ado kate nang ndi zaman luar Jawa iku ono helikopter zaman gawe iku. Sae seumpami. Tiang sae itu kita. Maka iki kita akrab sae. Tapi tiang sing memperbaiki. Hanya ketika kita membutuhkan. Ya. Kita dolen mriku misalnya ya apa sampean? Bendinone saiki ya apa? Ya ngene sae. Pandemi ngene iki angel ngene ya aja wis seru kaya angel ya aja pancet sampean. Pancet aku budal jam 7, mulai jam 7, 12 jam aku di pasar yo. Ngene, biyen sadurunge pandemi ngono tapi yo sepi cak. Lah iya, sampean wis seru sepi. Nggih. Wis seru sepi, salah sing sepi kan duduk sampean tok sak donya iki. Ya aja ngono. Mungkin dilongi. Mungkin ini adalah teguran dari Allah mengajarkan kepada kita bagaimana kita bisa membagi waktu kita lebih baik. Mungkin oh iya tambah suwe mbek keluarga, tambah suwe iso silaturahim nang kanca, gak nyambut gawe tok. Mari ngono ya mungkin lek gak entuk dagagane gak pati payu, tapi bahasane lek Buya Singan terus pundi? Sambil menunggu pedagang, menunggu pembeli kali wiritan. Mulai lumayan sampean entuk tahlil ping pira, entuk istighfar ping pira, entuk sholawat pira, ping ngenteni iku. Nggih. Salamu aku rene gak kaya solusi. Lho iku solusine ndak wis anu. Dene sing ngeten mboten pati anu, ben rono dikandani, ben kene dikei nasihat, ben anu. Aku gak butuh nasihat aku. Ki ono ATM ngono lho mari aku. Upame lho nggih. ATM sing ono isine aja ATM tok. Tapi niki senengane ben ketemu kancane ngkei nasihat. Ya apa kabare sampean? Alhamdulillah. Arek-arek iku mungkin sampean anu. Mungkin sampean sebagai bapak kurang perhatian, mungkin sampean
Sampeyan duwe anak ya guru asline. Ya mak niki lho, muslih, orang yang mengajak kebaikan. Ya, niki berat, tantangannya sangat berat. Nah, ini kita dituntut untuk sabar. Dan masalah sabar itu sendiri dalam Islam ini merupakan satu perkara yang baik, perkara yang mengagumkan. Kata Rasulullah, ajaba li amril mukmin. Sungguh mengagumkan perkaranya orang mukmin. Ya, ketika mendapat nikmat dia mau syukur, ketika mendapatkan balak cobaan dia mau sabar. Dan keduanya itu sabar dan syukur niku khairun lah, kata Rasulullah. Itu baik baginya. Ya. Atau dalam bahasa lain dan Quran disebutaken wa mboten niku sing syukur. Sing sabar kuwatah dalil-dalil tentang masalah sabar banyak. Antara lain apa sing istiqor. Ya alladzina amanusbiru wasabiru warabitu, ya. Quran surat apa boleh? Ali Imran, Quran surat Ali Imran ayat terakhir. Ya. Quran surat Ali Imran ayat terakhir. Terakhir Ali Imran biro? 200. Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ini salah satu dalil tentang sabar juga. Allah mengatakan, wahai orang-orang yang beriman, isbiru, sing sabar. Sabaro sampean kabeh. Waso biru, ada tambahan huruf. Isbir sulasi, ya 3 huruf. Waso biru 4 huruf, rubai. Tambahnya huruf, ya apa mau kaidah menunjukkan tambahnya makna. Mboten sekedar Gusti Allah menamung dawuh isbiru sing sabar, mboten sik ditambahi malih waso biru. Isbiru waso biru sing sabar. Sing sabar oleh ibadah, sing sabar termasuk syaratnya tiang ngaji barang niku kudu sabar. Nggih. Suwe napa wayahe ngaji, napa suwe pahame, napa suwe napa nglumpuknone, nggih. Kudu sabar. Ya, suwe dengan nggih berbagai macam ngan yugane sinten pondok niki masyaallah dilatih sembarang dilatih sabar, ya. Atus antri, ate mangan nae antri, ngene sik antri, sembuh warang antri, sabar. Niku kita memang didorong oleh Allah untuk sabar niku. Warobitu, dan ikatlah, ya, ikatlah kegiatan-kegiatan ibadahmu itu. Wattaqullaha, dan bertakwalah kepada Allah, manuto nang Gusti Allah, la'allakum tuflihun. Apalagi di zaman akhir kados mekaten, Pak. Nggih. Kados mekaten kita sering ngaos ten pundi, koyok-koyok dielingno ngene, iya yo. Nggih. Pengaosan niku mboten namung sekedar sing seneng-seneng tok. Masalah fadilah sama lek nglakoni ngene ganjarane sakmene, sama lek nglakoni ngene engko entuk koyo ngene. Sing enak tok mboten, sering kita singgung Al-Qur'an ataupun Rasulullah Muhammad SAW itu selain basyiron, pemberi kabar gembira, juga nadhiron, pemberi peringatan. Nggih pancen lek ngaji nggih ngoten niku wau, nggih. Digoleki malahan digoleki sing napa mengingatkan kita, yang memperbaiki kualitas hubungan kita kepada Allah. Niku pengaosan sing sae, mboten sing seneng-seneng tok. Nomale golek pengajian sing nggo wuyu-wuyu tok. Oh, apa entuke? Lah timbange golek pengajian ngrungokno kartola lek mari ta timbange ngrungokno pengajian. Nggih. Ngoten niku. Nek mboten kira manfaatnya kurang. Pengajian golek sing ngoten niku sing sekiranya bisa napa merubah kondisi kita dari yang asalnya jauh menjadi dekat, dari yang asalnya males aras-arasan menjadi semangat, dari yang asalnya mungkin bergelimang dengan dosa, dengan kemaksiatan menjadi taat. Nggih ngoten tujuane ngaji golek ilmu niku ngoten pancen. Ha iki kita dituntut untuk sabar niku wau. Isbiru wasabiru warabitu arribat. Napa arribat niku? Kalau dalam bahasa hadisnya Kanjeng Nabi, dalam beberapa riwayat dan beberapa redaksi Rasulullah menyampaikan kepada sahabat, awala adullukum, maukah kalian aku tunjukkan perkara yang bisa
melebur, bisa menghapus dosa-dosa kalian dan mengangkat derajat kalian. Para sahabat jawab, bala ya Rasulullah, nggih Kanjeng Nabi. Lalu Rasulullah menjawab dengan 3 perkara. Isbahul wudu anil makari, melebihkan basuhan wudu terhadap perkara yang tidak disukai. Gampangane dicontohaken jenengan wau subuhan niku lho, wudu adem-adem nggih. Sunai membasuh 3 kali, gak wis sepisan ae wis adem kok ini. Jenengan nglebehno meksa atine, meksa awake. Gak, aku biasane ping 3 ya pancet ping 3. Biasane aku sunai membasuh iku gak sampai napa? Tidak hanya sekedar di batas basuhan wudu, di atasnya sikut aku njukuk, aku alirane Sayyidina Abu Hurairah seumpami. Sayyidina Abu Hurairah sak pinten? Sak kelek, Pak. Niki alirane Sayyidina Abu Hurairah. Lek sikil gak njukuk batas sampai di atas mata kaki, tapi sampai dengkul. Niki alirane Sayyidina Abu Hurairah. Nemen lek ten masalah niku. Sayyidina Abu Hurairah nggih. Nggih sunah sak meten nggih sampun pun sah, tapi seumpami dengan gak mune adem-adem kok ngene wis cekne tambah gak ngantuk engko aku. Nggih. Niki isbahul wudu. Tapi sampun di atas mata kaki niku sampun isbah sebenarnya. Ya. Melebihkan basuhan. Lalu kata Rasulullah wantidar wa kathratul khuta ilal masajid, dan memperbanyak langkah kaki menuju masjid. Jangan mangke Jumatan, golek sing paling ado aku. Atau kalau memang aku sholat di masjid ngarep kok gini, nggih waktu berangkat muter. Ngaten lagi. Nanti waktu pulang bukan jalan yang pertama, bukan jalan berangkat, jalannya lain lagi. Memperbanyak langkah. Sepedaan Gus, nggih ditinggali saking jarak mawon. Nggih, aku jarak. Nggih kiase ngoten. Kan kula mboten mlaku mek karek ngeten tok nggih. Numpak mobil, mosok kula ten mobil kali ngeten-ngeten mboten usah Pak, wis ngoten mawon kiase nggih jarak mawon. Dianggap nggih muteri ban niku. Niki yang kedua. Lalu yang ketiga kata Rasulullah wantidarus shalah ba'das shalah, dan menunggu datangnya sholat setelah melakukan sholat. 3 perkara ini kata Rasulullah dzalikumur ribat, dzalikumur ribat, dzalikumur ribat. Disebutkan 3 kali Kanjeng Nabi dalam berbagai riwayat ya. Iku lho sing darani murabatoh ribat, sing naleni amale sampeyan iku. Ya. Dan orang-orang yang bisa melakukan seperti itu kanti istiqomah. Bahasanya kanti istiqomah. Maka amal itu tidak akan pernah terputus sampai hari kiamat. Bukan kata saya, kata Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya. Kata Rasulullah, yuhtamu kullu amali abdin. Setiap amal perbuatan hamba itu akan terputus setelah matinya. Mungkin kita sering mendengar hadisnya Rasulullah yang idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu, sing sering merawi niku. Termasuk wonten hadis ngoten niku, yuhtamu amalu abdin idza mat. Ketika seorang mati, maka amal perbuatan hamba itu menjadi terputus. Ya. Kecuali amal perbuatan yang yudawim fiha. Kecuali amal perbuatan yang dilakukan secara terus-menerus. Ketika hidup, maka setelah mati kata Rasulullah, amal itu tetap dicatat ganjarane sampai ila ayyub'ats, sampai hamba tersebut dibangkitkan kembali nanti. Makanya nopo kita diaturi selama hidup niki kedah nggadahi kebiasaan saya. Dengan enggak ada kebiasaan aku lho pokok lek mantun subuh niku kula lungguh dilut senden merem tenar mangke wiritan ngono wirid. Kula maca ngeten Gus. Insyaallah ngantos dengan sedo niki terus niki. Selama amal itu istiqomah. Jenengan istiqomah ngaos teng mriki kula mulai zaman Ibu Yasingen ngaos teng mriki sampai ngene lek mboten udur temenanan ngoten niku wis sik kuat ngaji wis babah mbok Mas ya saiki kondisi fisiknya sudah ndak seperti dulu. Kula sik tas lungguh ngoten niku senden merem kula Gus. Nggih. Tapi istiqomah berangkat. Insyaallah lek melihat hadis Kanjeng Nabi niki lho nggih. Mas jenengan sedo lho, jenengan tasik wonten mriki, Pak. Masih ikut ngaji sampai kapan? Sampai kiamat. Jelas Kanjeng Nabi sing dawuh. Ngoten niku. Makane niki wae buat Kanjeng Nabi kalau nerusaken masalah robitu niku irtibat.
Ya, kita punya irtibat, punya murabatoh, punya pengikat antara kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullaha, dan bertakwalah. Takwa niku maknane manut dumateng Gusti Allah la'allakum tuflihun. Kita singgung ten awal wau, no malih di zaman akhir kados mekaten niki wau. Nggih. Tantangannya sangat berat untuk melakukan perbuatan baik, menjaga sunnah. Mboten saya sing jaga sunnah. Sing wajib mawon niku sangat berat. Kita berusaha untuk memperbaiki yang wajib, itu juga berat, Pak. Nggih. Apalagi dengan mau mengajak orang lain nang damel awake dhewe niku lho abot. Zaman sakniki, zaman terakhir, zaman akhir, zaman fitnah ngeten niki. Nggih. Jangankan yang sunnah, sing wajib niku berat. Nggih, sing ngoten. Angkane nggih monggo kita niki latihan. Nggih, latihan berusaha menjaga kualitas ibadah kita masing-masing dan yang sabar. Karena orang-orang yang beriman yakin dengan adanya balasan saking Allah Subhanahu wa taala, yakin dengan hari akhirat, yakin bakal wonten namanya nikmat kubur, wonten siksa kubur. Karena kita tahu, walaupun mboten nate ningali, kita ngaji, Allah sudah memberitahu, Rasulullah sudah mengajarkan kepada kita. Bagi orang-orang yang tidak beriman, tidak mau melakukan amal perbuatan baik itu karena mereka tidak yakin. Lek bahasane Buya singen ngimutaken, kadang diajak mboten purun nglampahi kesaenan. Ya Allah, saking gak percayane akhirat, saking gak percayane ganjaran. Dalam bahasa Al-Qur'an, kita memandang hal tersebut, kita beriman karena kita memandangnya dekat. Ya, mereka memandang jauh. Quran surat wa narahu qariba, Quran surat apa? Sudah loh hilang. Ya apa iki? Nanti arek sing hafid yang dile. Wa narahu qariba. Quran surat Al-Ma'arij. Quran surat Al-Ma'arij juz 29 ayatnya 5 sampai 7. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fasbir," sing sabar, sobron, dengan kesabaran, jamilan, yang indah, yang baik. Innahum yarawnahu ba'ida. Wong sing gak sabar, mereka orang-orang kafir atau orang-orang yang kafir dalam artian kafir kebalikan iman, gak percaya, atau kafir nikmat, kufur nikmat, kebalikan syukur, ya. Mereka yarawnahu ba'ida, memandangnya jauh. Kiamat sik ado, balasane Gusti Allah sik ado, sik. Makane mboten purun ndang tandang, mboten pareng jaga amal, tetapi wanarahu qariba. Kita memandangnya dekat. Orang-orang yang beriman memandang dekat. Sakniki napa perkara sing paling cedhek teng donya niki, Pak? Napa sing paling cedhek? Mati. Bukan kata saya, kata Kanjeng Nabi. Nggih. Perkara sing paling cedhek ndek donya iku mati. Paling cedhek. Soale mboten semerap kapane. Nggih. Dan datang secara tiba-tiba. Karena semerap kados ngoten, akhire ndang nglakoni. Jogo, gak ngene ono tantangan ngene ono godaan ngene, gak wis engko iya lek terus nglakoni maksiat sempat tobat. Lah lek pas tengah-tengah maksiat terus mati. Lah gak karu-karuan awan iki. Nggih kita saling mengingatkan lah, saling menjaga. Tidak ada yang sempurna di antara kita. Ya, yang paling sempurna Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tapi mari kita sama-sama berusaha untuk selalu berusaha menjadi yang lebih baik. Nggih. Kula singen niku sik purun, Pak. Nggih. Purun napa? Singen zaman biskup ngoten, midnight ngoten purun kula singen. Ini seneng midnight nonton biskup napa. Ya dengan berbagai alasan, hiburan nggih napa dan lain-lain. Tapi semenjak kalau mau koran,
gara-gara maos koran. Kula imut waktu niku maos koran ten dalem Gus Ali niku. Maos koran terus wonten seorang santri ngoten, ceritane ngoten. Santri yang dikenal sebagai seorang putra seorang ustadz niki meninggal mendadak di satu tempat yang nggih mboten sae. Kula ngatur maos niku terus mikir kula. Lah iki lek pas aku terus kira-kira nang Mandala ngono ndelok bioskop. Terus mati yo mane. Nek jero bioskop tengah-tengah mati. Pas lampu dirupno wis metu kabeh terus lho nong siji ngene sian mati. Kira-kira lak mlebu koran ta aku. Nggih. Elek-elekan wis Malang Pos. Buya biar no Mas korane biasane apa tuh kuwi zamane? Duta Masyarakat Jawa Pos ya, Jawa Pos Surya Malang Pos, Duta Masyarakat, memorandum ya. Nah, minimal lak mlebu Malang Pos ya. Ketika Mandala dibuka kembali, ada seorang penonton yang mengembuskan nafas terakhirnya di tengah-tengah seumpamane dengan inisial AS. Ya. Orang pemuda usia berapa tahun ya. Omahe Kidul Dalem yang dikenal dengan salah seorang putra ustad. Minimal lho nggih. Kulo mikir ngoten bayangaken. Anake ustad ndek Malang, minimal Malang Pos. Dengan inisial ASD. Ngoten cang wis bayangno. Ahmad Yudi Dahlan. Oh Gus Udin sing mati gitu ta. Delok bioskop nek mana. Kulo mikir ngoten. Ya apa ya kira-kira ya. Kira-kira terus Buya maca ya apa kira-kira. Terus kira-kira arek-arek pondok sing biane anu ngene sing lari-lari nggih tumbas langganan koran. Kira-kira ya apa. Ya. Apa terus digawe napa? Pelajaran, mari ngene niru Gus Udin matine ndek bioskop napa ngoten. Nggih, napa niru mati ndek bioskop niku. Kulo bayangno, ya apa kira-kira ya. Ya. Iku lek terus katakan film sing sae, seumpami lho nggih. Sae dalam tanda kutip. Kan singen wonten napa? Film-film nasional ditayangkan di bioskop. Napa? Filme Mbah Hasyim Asy'ari napa? Sang Kiai cuma ndelok film Sang Kiai ketika bareng-bareng nonton bersama Sang Kiai ada satu mati ngono ya meninggal ngono. Kalau bayangno ngoten niku mawon komentare tiyang, woi. Wanae ustad gak iso ta ndelok ndek omahe utawa ndelok ndek pondoke mbek bapake ngono mati ndek bioskop pas nonton bareng ya. Kalau bayangno ngoten niku sing didelok Sang Kiai lho padahal. Nggih. Apa meneh lek ndelok film liyane seumpami. Ya. Kan dikenal pas dino iki terus iku pas filmnya Tenti Iwan iku studio loro iku pas kulo bayangno mantun niku wis prei wis mari wis kalian nyang Gus midnight gak wis ndelok dhewe wis males ya awalnya pengen delok tak nyelesi dine ae kulo sih kan ngoten ae wis saya putuskan mau aku gak delok bioskop babah mbok masuk filme opo The Messenger film opo filme Kanjeng Nabi bah gak gelem aku karena berhubungan dengan tempat. Dari sini loh Kanjeng Nabi dawuh ittaku mawaqi'at tuham. Bertakwalah wedya sira mawaqi kondisi, kejadian, tempat at-tuham yang ada fitnah di dalamnya. Hindari tempat-tempat yang bisa menimbulkan fitnah. Sampun cangkruk-cangkrukan ndek nggon-nggon sing nggih dikenal sebagai tempat maksiat seumpami. Alasan lho kula dakwah Gus. Lho delok-delok sik ngono. Aja lho niku Gusmi singen seje le. Gusmi iku kan duduk Gusmi. Goro-goro kelas e. Saya masuk ke tempat prostitusi untuk kan ojo sik. Goro ngayahe ya. Nggih. Goro ngayahe. Kula diundang ya lek pancen terpaksa diundang ya wis teko mari ngono ndang mulih aja suwe-suwe aja cangkruan dhisik. Bahaya iki. Goro ngayahe. Nggih. Iki lho. Atas nggih monggo lah kita niki saling mengingatkan, saling mendoakan, saling berusaha wis latihan wis didik demi sedikit apalagi kita alhamdulillah sampun dituruti Ramadan, dituruti sampai entek pun bersih. Idul Fitri ini pun bersih. Kita kan sekarang sudah membuka lembaran baru tanggal pinten jan Syawal. Separuh no. Separuh lebih. Sudah berapa hari kita pun nyatet anyar malih gitu niki lembaran nih.
Apakah catatan ini akan jadi catatan yang lebih baik dari tahun kemarin atau tidak? Kita sendiri yang menentukan. Karena itu guys, monggo sing sabar, nglampahi taat, nglampahi ibadah sambil niku wau, kalau bahasa kita tersinggung ten ngajeng wau, zaman akhir, zaman fitnah niki, jangankan yang sunnah, njogo sing wajib niku lho abot, nopo malih ngejak-ngejak orang lain. Lek jenengan pun merasa alhamdulillah Gus, kula pun diparingi taufik hidayah Gusti Allah saged nglampahi sing wajib, ditambahi sing sunah-sunah. Lah monggo sakniki kita tambahkan dengan ngajak-ngajak kebaikan kepada orang lain, sekalipun kita sendiri belum sempurna. Nggih, latihan gampang-gampangan ngoten mangke Jumatan sampun kesusu takbir walaupun sudah qomat, tapi perhatikan kanan kiri kita, so kurang rapet dirapetno, longgar maju Pak, tasik kosong Pak, sekalipun kita bukan takmir. Nggih, mugi-mugi apa yang bisa kita pelajari pada pagi hari ini ada guna dan manfaatnya. Mugi-mugi kita semuanya dijadikan dai oleh Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang selalu mengajak, mengingatkan kebaikan kepada orang lain dengan harapan Allah meridhoi segala apa yang kita lakukan. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rizki yang barokah, memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Sewaktu-waktu kita kembali kepada Allah tetap dalam lindungan Allah, dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah. Astaghfirullah. Makbula hamdan yuafi namahu kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qira'atana wa ta'limana wa ta'allumana wa tadarruana wa takhashu'ana wa jami'a ahwalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma hjub lana bashariyati masyayikhina wa adhir lana khususiyatihim. Allahumma hjub lana bashariyati jami'in nas wa adhir lana khususiyatihim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina bidunubina man la yarhamuna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.